Kita siapkan 3 motif kain dengan ukuran panjang 26 cm. Nah, ini 13 karena saya lipat 2 ya untuk kainnya. Jadi totalnya 26 cm dengan lebar 3 cm. Nah, kain kita lipat ujungnya seperti ini. Lalu kedua sisinya kita lipat. Nah, lalu kita satukan seperti ini. Baru kita jahit untuk sisinya ya. Nah, untuk pemilihan motif teman-teman bisa sesuaikan dengan selera aja. Jadi ini setiap kain nanti kita akan jahit seperti ini ya. Nah, ini untuk kain kedua sama prosesnya seperti tadi. Kita akan jahit disatukan pinggirannya seperti ini. Ini untuk kain ketiga. Nah, setelah kita jahit semua, lalu kita tinggal susun. Nah, setelah disusun, kita jahit di bagian ujungnya. Nah, ini tinggal kita buat kepang. Buat kepang seperti ini ya. Ini kainnya sengaja saya lebihkan agar leluasa saat mengepangnya. Jadi sebenarnya ukuran yang akan kita pakai itu, yang akan kita ambil hanya 20 cm. Jadi tadi saya lebihkan jadi 26 untuk memudahkan saat mengepang seperti ini. Nah, kalau kepangannya udah sampai di ujung, udah selesai, kita tinggal dijahit untuk pertemuannya. Nah, seperti ini. Sisanya tinggal kita buang. Nah, untuk sisi tadi yang pertama juga kita rapihkan. Jadi yang kita ambil hanya panjangnya sekitar 20 cm. Nah, ini kita bakar biar enggak kainnya enggak ini ya, yang enggak pecah, enggak rontok. Nah, ini kita pasang untuk pengaitnya. Ini stoppernya pakai model bulat gini, tinggal teman-teman jepit aja. Untuk jenis penjepitnya bisa teman-teman pilih sesuai selera ya. Jadi ada yang bentuknya pipih juga. Nah, ini karena saya ada yang bulat, dan kalau yang bulat ini tidak ada pengaitnya, jadi saya tambahkan paku ki untuk jadi pengaitnya di tengah.
sudah terpasang semua dua-duanya. Tinggal sekarang kita hias pakai diamond renteng, diamond tikar maksudnya. Nah, kita potong satu baris aja, lalu kita lem di bagian tengah-tengahnya. Udah selesai dipasang, tinggal kita kasih aplikasi bunga. Ini saya pakai 3 warna ya, biar senada dengan alasnya. Nah, ini sudah dikasih hiasan bunga. Hasilnya seperti ini. Lalu kita tinggal pasang untuk pengaitnya atau kokot udang. Kita pasang di sini di ujung-ujungnya. Nah, udah selesai. Ini dia hasilnya, cantik kan konektor masker dari kain perca. Semoga bermanfaat ya. Jangan lupa untuk klik like dan subscribe-nya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.